Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lepeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabui tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau, jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampun alabiah. Ayo manyong kudetu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo timbu taraga jo takana nak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti yo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak di rantau. Iyo nan mudo selendang dunia nan matah taruak ke gadang sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alam ekato barisi pituah jo nasihat sabate mungkin dengan patrik. Sawajah rundiang gede kakak, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi, gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santonso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapu. Ke bawah tekas sejak bulan, laia jabatin selanggano. Kateh tambun jantan ada isarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah inyo rumah tangga amat. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong bading yang indah rasu alapeh parantagajai taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tasi seorang sanagari. Ayamanyo baliong kuda tua. Bari izin nembone mama. Mohon rila bakeh pengulu ke tengah hembo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi semantang pun baitu mak. Ambo ko bukan cerita pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai andiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain meturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilimu berkurang-kurang. Maku ada sebab karena itu, ku singke boleh ke maah. Panjang bakarek lamah bertahu salah bersapo bertukar banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai ke maaf. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah anak nang sorang laki-laki sumarak rumah nan gadang harapan ibu jobapu. Ansua-ansua kemari dudu anak adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka adok ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak kajadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruah amanah kato jo nasihat itu nanutang laya batin. Danga diurai dipapakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucu asetitia anak ditampuang hanyut tarapuang na dipinte. Kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak. Sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang dibatin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lungga batoko. Dikaja makin menjarak, dicari larang besuo hampian tidak bantaro. Tak ado sangkuinyo jo sikolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rengkayo lagu-lagah.
bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggunyo bintang film itu nan guyah harap buah bana cah carai sabanta kawin pasangan ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tua. Sebaliknya nak, rumah tanggo orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio inyo bagalak-galak juga. Orang awam tamatan SD adang tak tahu tuli baco. Iduitnya santai tak menggintang. Mesra nan bak parangko yoam polo anak cucunya jadi orang sampai mati carai temilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapat sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan indak lain adalah cinta. Cinta. Indah. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenal, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai katu. Ceko tu tua kecilnya. Kalau anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tu ya. Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu karekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upik caraku bersamburan. Kama semato kau. Bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan katung tiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji, bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaAllah ayah sigikan. Dengar tuturan sampai habis, simakkan kata cie rasio buah ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam serugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabunan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kuak litak tinggal menjambo kuak awih ayam membasui. Angin barambui membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita memain pulau baik itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak sergu raso kuburan. Apalah ngaran-garanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun nindak bapamenan. Awak seorang tongga babeliang ilia lalu mudiak tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecil orang kimi. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuak angan-angan rasah di ayun naga-aga.
Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakih nan satu jo tangi doa dilapeh agiah lah ba'a surang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang, takulai memeluk banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersinta dari tidua heran tercangang Nabi Adam. Sia kehurang di sampiangnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang jusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikulah nan engkau minta perempuan jinih urangnya sitiawa namo babari." Sinan tak ucap nimyak kita lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani. Terima kasih nan pengasih lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunya. Diarok bagak mendatang gen yang diulah hati gadang, tagarak tangan beliau hendak menjamah sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo, syahadat keganti mahar barunyo asah rumah tangga. Baikku tarikh mengabarkan. Nanbak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasiah majalin bekulindan. Walau sarugo juisinyo milik Adam Yusitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Iaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya, mendekek saja diharamkan, baik itu peringi dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilih, Hawa talangga di pantangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khuldi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Kaduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicari. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tarikh uraian kisah riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal ada kita memahami. Adapun diantara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam dan 7 nak cuba simakkan jale-jale. Nan pertama Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuah sinan baluak laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak je bando rohani menuntui pulau. Kasih sayang ramuan ni duit cinta nan sama baimbawan sinan sumara alam nangko. Nang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bagi Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal. Konon ke arwah orang mati ke kubua bakaramaikan atau ke jihin orang alui. Itu syirik tu mah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Yang ketiga,
Adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkonyo dari tulang rusuk tandonyo dake ati jantung lataknyo di samping badan samiang indak carai tangga. Di gungguang yo tangan kida, di pangku yo tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab. Joko dikarek tulang dado pedusi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nanisai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nan jauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nanggampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari baja. Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bersentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau gadang sainyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek tu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai yurang dipulang, up to you bakat tu awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Aikon kalimo. Padusi rapuh juga daan, pasak guyah kabeknya lungga mudah picayo mulut manih. Kok tersintuh dawai batinnya badan tiang kelubu hati rumik memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak, paharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanya baru dipinteh, tertumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasaran tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato, tabah-tabah mendengarenge itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kuajangko balanjuang takaran cupak, paci taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nangkanam. Santano awak sasek jambu capek-capek mengumbalikan. Nyampang kok kaki nantarancah elo lalangkah ganjua surui. Salah ke manusia minta maaf, kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa meisi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai takilap konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau bersilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo menajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk kida ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran. Ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayuang bilah rintang di pupui-pupui arus pulau besarang jauh jauh. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang parasayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mencari. Dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nampangka garak jauh sau mairi yang pasrah lapang dado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pemboka pasak jorintangan nak latih badan dari sesu. InsyaAllah. Kok tiba sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bunyi daleanya? Danga de anaknya tu nyatu na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Dan disabut jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah.
Maku ujui paham hakikatnya. Kok bahimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasti jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabui suami istri di luar akad nikah kumpul kabau tu mana monyo. Atau lai bana bai jab kabul dibayar rukun sarainya. Tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat memakai ukuran martabat manusia. Makodek kita umat Muhammad, nikah jo kawin itu sunnah. Suruhannya tu de agama nilai ibadah kandungannya. Dek sebab karena itu, masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah sama tu. Luruskan niat nawaitu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa dan nafsu. Salampih dan daripada itu nak. Sesudah suruh diamalkan manfaat mairiang di belakang banyak akimah diradainya. Bak bilalang dapat basiang parwi kanyang pangajabuliah. Di antara banyak faidah cukui ampe ayah bacokan. Manalah macam nanampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua, saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Dan ketiga, menjadi batih peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat, iko nan ingin ayah rantang cuba simakkan jale-jale ranuang kembana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengipih hingga jolak batin kaganti tambang pasu-pasu. Sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajua menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah nan dicari dalam hidup taga de maha ragonyo. Baitu tutua cadiak pandai, baitu pituah guru-guru utang di ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa diumpamona. Baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo. Nyampang ke putui halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah marawaknya. Patuilah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puaso badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh janyo tawaka keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggo barek tak mungkin dilimpahkan. Mengayuh bidua tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk bakutiko, tapi selama angok turun naik batehnya liang pintu kubur. Coba bayangkan, di samping mauruh diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia jua orang kampung dipatenggankan. Namun anak bini bulet-bulalin tanggung jawab dunia akhirat indak jusia kebebagi. Semenjak bau lua jawek timbang tarimo jo bapaknya dicatat di angku kali. Berpindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya, kain baju juga kelengkapan rumah sarato para buiknya, tapi beragam kandak je pintu cupak tetagak na diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulo bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulo banyaklah henjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku baju saragam SPP je kurikuler bayu ataro senyanyi. Konon pulo nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak sampunyo awak jo. Payah? Iyo payah. Panyang? Ndak panyang-panyang lain nak. Baputa bumi alah nangko indak tahu siang jo malam hujan ribui paneh memanggang.
mengakeh tak boleh tempo indak mengakeh sama contoh. Sedangkan di sawah pangkua baladiah ni lapiak pinggan tak cukup awak seorang namandayuangkan. Batu ajuo kecika orang. Babi ni artinya baban ini. Baban naniko ke dipikua itu kasihnya. Nah, kau itu lagu lagamnya eloklah badan tak berbini ya. Ndak lapeh baban dari badan. Iya betul. Disiko pangka kajinya yuang. Coba simak. Sajak sehari dalam rahim perjuangan lah mulai baban lah nyatu ke dikako. Kok manang lah ia ke dunia kok kalah tak jadi orang. Tak kalau baniah ditugakan datang dari sulbi bapak. Bajuta bibit nan masyarakat hanyalah ciek nan kalului na lain menjadi sampah. Maka terjadi cakap berbanyak parang masosoh samuinyo bakaja ke dinding rahim bibit nan datang dari ibu. Ketika namanang lama nyatu jadilah inyo embrio janin nan bakal dilayakan. 9 bulan badan datu ruang balenong mencari pintu. Kalua berdarah-darah memakiak merentak-rentak sambil mengapa tenju gadang menantang medan selanjutnya. Itulah galanggang hidup nak. Parang nan tidak kunjung usai entah kok mawi malarainya. Lai tawang. Nyampang kanduangan tak bagara, kalua paja tak mangea tandonyo anak kurang sehat. Memasukkan ke indikator baparam di bilik kacau sampai merengek minta susu. Maka ujui kato putih rundiangan nak. Di pado dasar hakikatnya kita ke bumi untuk parang memikua baban nan barek bangkalai mesti disudahkan. Joko kekeo ate dunia eloklah kalah dahulunya sangke di dalam rahim ibu. Atau matilah tarulai ketek sejangka tanah ala cukup secapik kapan ala sadang maneh tidak payah ameh. Hidup adalah perjuangan. Tantangan paralu untuk manang. Caliak ke contoh halang-halang. Bana gagah potongan tali panjang gumpalan sare. Tapi nyampang ko angin indak turun tasanda sajo di pimatang sejangka haram takananya. Liek pulo bidua pincalang. Ko bidua indak bermuatan, jalannya maliwak-liwak rumi nang kodoh mendayuangnya. Gilo dilapi-lapi ombak, dek riak badan lah yang konong dipupui angin badai tampan ke karam tak bertumpak. Apa sebab? Karena bidua naringan tak babapan ampuang dek indak bermuatan, itulah alam mencontohkan. Maka pada hakikat maknanya nak, guna baban diberi Tuhan menjadi tugas tanggungjawab, ada 2 macam faedah. Yang pertama, sebagai motivasi daya pendorong untuk maju mengajar sukses. Orang biasa di sanang indak merasai bekaringe, mudah cameh lakih panggamang kalau bersobok yurintangan, cengeng bahasa orang kini. Ibarat semisa yang negeri ke mana, dan makan je minum tersedia kandang disapu petang pagi alun saki ubek latibu. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagingnya gaca tulangnya lunak rasu amba kurang berminyak jatuh harga di pasaran. Bandingkan jo ayam kampung. Sajak tersingkuk pintu kandang malala mencari makan mengakeh di tepi lasuang panuh timbolok baru pulang. Ulah deh hidup berdikari daging padek taluannya maha urang bakaja mamalinyo. Cuba mencari apa kuliliang. Biasanya anak orang kayo nan tak paham nyusari pitih. Utaknya baku tak mampek garak lamban barik berkisah antine kurang menangkuk. Masuk sekolah main sogok, luluh dah jaso pitih banyak sampai gadang merengek yo. Menggek, tidak kreatif kecik kalian. Umumnya nan dapat ranking sukses mencapai prestasi adalah anak orang mularai prihatin di dalam hidup berputar kinci-kinciannya. Itu satu tu. Itu yang kedua. Yang kedua sebagai penyeimbang kehidupan stabilisator dalam jiwa bungka pembarek di timbangan. Sadang orang didayo setan tagak disimpang kebiimbangan, inyo tarambau jalan kida nekat bertaruh resiko masuk penjara di adangnya. Apa sebab? Sebab tak ada si buyuang ke menangis, tak ada si upiak ke merengek badan sekarik dipikirkan na lain indak masalah masa bodoh yang kata jadi. Tapi ko Allah berumah tangga nak,
Orang berpikir kenan buruk tagago berbuat salah. Nyampang sampai masuk penjara takana anak ketek-ketek mungkin kemati kelaparan. Membayang bini muda matah mbak ayam di lasuang tinggal tak musang malang menyembah. Ulah dah laku perangai awak, banyaklah orang nanti sesu. Mintuo menangguang malu, mama rumah dapat gatanyo pembayan kane miangnya gawi gapai pa jabisan. Ya nak? Nah, dek sebab karena itu nak, usah takui bernikah kawin ijan cameh memikul ababan. Banyak manfaat yo paidah, ada rasio hakimahnya di balik pintu rumah tangga. Percayalah. Di pada suatu kali sangkik beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Baa bunyi tanyanya. Baa adik ciek saja isteri Buya indah serupa jena lain. Sedangkan ayah Juni niak Buya atau dun sanak jo sahabat banyak babini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sado menambah carilah basuo dia mak pacar. Jawapan pendek sederhana tapi jauh jangkauannya. Cuba ndangai elok nak. Adalah manusiawi kalau mato condong kanan elok salero tunggang kena lama. Orang memilih calon istri mencari pasangan hidup tentu ada sarai-sarainya. Misalnya gadis idola bintang kalas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibian muda-muda. Narancak bangun rawinya. Badan sariang kulit barasiah tinggi indah rendah talampau penggalak manih betutu. Lincah ibarat anak kucing galinggaman orang sebalik tak pueh mato memandang dapat menyapo jadi jo. Pendeknya kami seksi gaul kecek orang kini jombang kata orang siswa. Sudah tu pula anak surang sama tuayang si upiak si buyong sinan mandeh guru bapak batokoh mamak kepala bang nagari udahnya DPR tingkat 2. Rancak iyo itu nak mencari. Tapi ketahuilah nak, hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tepanuhi. Sebab kesempurnaan manusia justru talatak di kekurangannya itulah. Hanya Allah dan samparono. Itulah sebab karadonyo. Walaulah dapet nan di hati, alun basuo kanda hati. Siko sayui sinan balabiah indak nan elok tak baca cek, alun nan buruak tak baimbuah tuah segandiang cilako. Ado kalonyo iyo le rancak betang tubuh. Namun ranyah panggala ame alu dia patiak lama angguak tiok na lalu menjujainya. Ya tarolah inyo rancak bebudi puluh. Tapi kurang sesai sabalango masakan nyo indak badaceh gosok tareka kurang licin 2-3 sandiang Sarawa. Pendeknya sari buliah jarang basuo gadih nan masak luar dalam. Nan bak mencari jarum patah di dalam mijuak sabalambang antah kiamai ke basuo. Namun semantang pun baitu nak ijan pulo sah bapaci baru tarisek letak ganggam. Bak mahoyak durian mudo tiok nan jatuh masak cukia kok matah digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namanya rembang mato cilako mudo orang namakan. Kok tiba sudi siasik waang bertanya baki ayah. Baa caro mencari jodoh ya? Mudah. Cari nan ketujuh. Itu saja. Nah, untuk mencari nan ketujuh adalah 2 nilaiannya. Pertama, elok budinya. Kedua, barasiah sakonya. Ketiga, rajin beribadah. Dapat dimisa baumpamo nan bak membali rumah sudah. Pilih nan data perumahan tampek lokasi berdirinya. Dan dimengkasih je perumahan karakter pribadinya, akhlak je budidaya taat di dalam beragama. Itulah landasan nilaiannya. Dan kedua, lingkungan masyarakatnya, tetangga orang sejiran. Mengkasih tujuan ayah. Asalnya orang baik-baik, nan baradai balimbago indak tercecek di negari. Maka itu kata ayah. Adapun pribadi laku siana ibarat gambaran fotokopi yang sia cetakan ibu bapa. Tua yuo kecil orang tu. Kulai kuria induaknya tiba dia anak rintiak yuo. Indaklah mungkin kayu bengkok mendatangkan bayang alurui.
Balik ke misa rumah tadi nak, nyampang sampi tanah tak cukui awak berkandak rumah gadang, makuragang lah kateh salampih buek loteng rumah betingke. Bantu biliak kurang manakah kamar mandi pati digeser ruang tamu tersudi ame, ulang menata ruangannya. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah, rumi tukang merenovasi. Mungkin diruntuh rombak total lalu dibuat rumah baru. Itu nenayah gamangkan mana. Ujuang rundiang simpulan katona. Dek karena istri pamenan kita, tunjuk ajari elo-elo bimbing arahkan kenan bayi. Umpang sisi kurang tukuak lah itu bangkalai dek suami. Kok lah basuonan diangan, lai batamun di cito. Awet lah rumah tangguang indak tepiki yang mendoi itu mana ketubuya. Mangkunyo ado diadokan nak, dibuek baru menjadi. Ciptakan suasana nan kondusif baitu ketualuinya. Sehingga saja tinggal di rumah awak ibarat jadi rajo, istri umpamo jadi ratu, rumah tanggo jadi istana. Baiti jannati kata Rasulullah. Rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Nah, ya lanjutkan. Sesudah ijab dijawe berjanji di mukosasi bateken batando tangan. Sinan amanah bapacikan pitaruah mituo dahulunya. Jalankan tugas suami, bayarkan utang rumah tanggo napakah leya jabatin suami tuladan tu namanya. Ijan dek berang kamanci rangkiang tagak nan dibakah, dek muak kesal ke bini talak jo carain membaco. Pantangkan bana tunakkan duang. Adai berang sarak malarang tak cecek di dalam kampung. Ayah lah satu kene miang beko. Pahamkan isi pantun orang, baa bunyi pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Salampih nan daripada itu nak. Mangku warasiah nan disapu, sapunyo warasiah dulu. Ijan pado galeak peak. Kok guru meludah tagak muridnya mutah balari. Itu pengajar cerik pandai. Iyo nak elok rumah tangga. Lai nak enjoy bahagia. Mulai dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Dan bak orang mandikan kudo ke mana? Awak dahulu masuk ayah. Usah serupa mandikan baru disuruh inyo melompek. Tuannya tagak di pimatang di mata anak tak menggigi. Pahamkan mana tu nak kanduang. Usah dicayah dilengahkan jantim buah sasa kemudian. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bagi suami biasa disabui je tumpangan. Artinya biduk nang ditompang. Atau lazim biasa juga disabui dengan junjuangan. Aranti yang ketampe inggok gagang. Kaduanya satu mengkasui, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan pemacik taraju rumah tanggo payuang panji bakai balinduang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Labiah jo fisik jenalaya unggul secara kejiwaan di sinan pamor talataknya. Kalau sandak sabulianyo ampe faktor mesti diatek. Ko indak bana kebalabih minimal semua setingkek kok kurang jen jauh bana. Manya nampe. Nam pertama ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami agak sumbang panangan mato gadang singguluang dari baban raso taimpi dan diatek. Dan kedua, jauh mua balabiah pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu kata ayah, secara hukum alamiah orang pedusi capek tua walau umuannya lebih panjang. Naku nanti dikhawatirkan beko sepangga perjalanan si mama lawak kerunyui si papanya coga yo sinan menyimpang jalan kudu. Sekiro bara selisihnya tu ya. Ada orang membuat rumus. Di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30, istri berumur separuh dari 30 yaitu 5 balik tambah 7.
maka bau mualah inyo 22. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan bisa impi. Nyampang cowok tamat SMP, cewek betinte doktoranda, tibolah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kok jadi bini dari awak mengapi basi jebilah alamai melonjak anak bayi. Dan kampe, ekonomi baitu pulo. Kok kayo bini dari awak, arandah bana padangan orang hilang tuah jatuh martabat. Di awak titoron tabalikan denyo diambil kebasahan. Nah ya bendi haram kok rajan, jo bis kota beliau malu jo taksi kepiang tak cukui ke mengawak deko. Namun samantang pun baitu nak, pasan nampak macam tadi sabateh teori psikologi bukan mutlak argumati. Gunonyo ayah kanakan sakadar antisipasi, malantai sebelum luluh dijual mengko di Bali inge-inge sebelum kaneng. Pikirkan itu nak. Itulah PR kababarikan. Caliaklah contoh bekulil yang lah banyak caminan kabu. Di masa musim saisuak sangki ayah remaja dulu, dalam hal mencari jodoh itu wewen yang minyak mama. Sajak dari nan bujang gadis taruh nan duda jenan jando tahu beres tarimo sudah. Mama punya urusan kemanakan tinggal manggu. Ado bana tu mah undangnya kemanakan seperintah mama kato putih dalam tangannya indak boleh dibanjang lain. Orang lain tak boleh satu termasuk bapak sendiri sebab beliau orang Sumando gunonyo akan menikahkan. Dalam mencari pasangannya banyaklah ragam penilaian. Selain dari tampak lahir, rupa, serato, kekayaan ataupun gaya penampilan, dikaji asal-usulnya dicaliak budi jeparangai. Nan pokok para lubana orang sekampuang sehalaman salingka dalam nagari asahkan balain suku menurut adat nama pakai. Jokok lah nampak nan ketujuh lalu ditingkik janjang urang atau diresek dirisik-risik diserak kabar dalam kampung awak menaruh malam mau. Basobok mamak sama mamak diisi cupak nan tetagak maka langsunglah beralik kawin. Kini sirih lah nayak junjuang kok kudo walah bapulano lansai lah hutang nenek mama. Baitu caro saisuak nak. Baitu sistem kaum adat jaranglah bana na menyimpang. Kalau ang nak tahu juga nak, antara ayah jua maang kami nan indak semua kenal. Di pelaminan baru besu di dalam biliak maka tahuan berisuak mangko basepuan. Kok duduk menjauh-jauh, berjalan berjarak-jarak mengecek sindia menyindia. Berbilang bulan kemudian barulah jinak perapati. Dicakau nyo mengatabuang, dikaja nyo tabang randah, awak telingahnya merau. Kok begitu ya? Iya begitu. Nah, itu buktinya kami berpanjang-panjang sampai kini gua. Merampe kalian berunsana selesai saja jalan kapal sampai begini mesra aja. Dek masuk baru-baru bah ke mana? Dek musim bertukar-tukar. Kini balain pulau saiknya. Di zaman kalian kini jodoh mencari surang-surang orang gae indak terlibat. Sesudah pacar-pacaran nambak lapek inggok di daun, barulah tiba masonyo ingin membangun rumah tanggo bararak kepalaminan. Kami hanya diberitahu, indak dibawa mempakai. Kami tinggal ACC saja memakan duang di bawah lalu pemilih dapat undangan. Sadonya lah kami, sadonya lah sudah dek kalian. Sajak mengurus surat nikah, hari je tampek balangsungkan bahkan biaya ongkos alik putih dah orang nombor 2. Kini timbul masalah. Di dalam masyarakat kita kini kau, basuo dua aliran masing-masing punya argumen. Santano tak ada nama ngalah masih tegang je pendirian, nan tua bakato kadin nan mudo kare membatu. Maka terjadi benturan rumah tangga parang anak jorang tua, hasilnya kalah keduanya. Di ayah jomandeh otoriter cara lamo nang dipakai. Maka salah satu mesti basuo keduanya sama tak elok, yaitu nan pertama dek takwi yo kabadoso kamalawan si anak mangguak juo, tapi angguaknya angguak tapaso batinnya menolak tagak. Atau
Basuo kareh semua kareh anak memilih jalan surang, inyo merentak kawilari kawin dan tidak na perestu. Atau de ibu sayang jo anak menimbang janda pe malu, ayah jo mandeh mayokan, tapi iyonyo jo ibu hati. Atau ikonan terakhir, kok sapia orang tua pantang dilinteh dilangkahi raso martabat ketalanyau, si anak nekat menduraku. Berpisah bakari rotan, dibuang anak nang surang ai terserak di nagari. Nah, dek nyato akibat mularainyo, mesti diambil jalan tengah dicari solusi sama bayi. Sarainyo menurut ayah. Kok menyawak di nan tanang mahelo di nan salasai berpikir aja tak janiah. Tanamkan ikhlas masing-masing hukum syarat takarannya. Sebenarnya nak, kalau jujur kita menimbang, di antara kedua cara lama je cara kini, dua-duanya sama elok di samping ada celakonya. Marupanya. Yang pertama taradok mencari jodoh tentu memilih nan ketujuh nan lama sanang jati. Itu betul tu. Karena kalian nan kemamakai. Tapi namanya anak muda kurang arif alun marapek pandai membaca nan tersurek. Resikonya kok salah pilih beko. Memandang rancak roman saja budinya indak dinilai ibadah indak dipandang konon kok pulau tak usilam. Nah, disikolah peran ibu bapa orang dengan banyak pengalaman lebih arifnya bijaksana. Yang kedua, mutlak mesti orang awak itu tak mungkin dipasokkan. Sebab biar orang awak atau orang lain banyak elok ada nemburuk namanya sama manusia. Usahakan orang luar kampung, orang luar negeri pun tak masalah, asalkan lain seagama. Tapi kok dapat pinta je pinto ke mana? Andaknya iyo orang awak juga. Sebab itu kata ayah, kok lain jauh orang awak, lama kami berbahasa basi lebih lancar komunikasi biologat atau budaya. Nyampang ada pilihan dua antara orang awak dan orang lain. Samo ponten, samo nilainya, prioritas kalah nan awak paling indah saling kaminang. Nan ketiga mencari kecocokan, memilih nan pas nan sesuai, boleh saja saling jajaki pendekatan tu mana mana. Silakan, dah. Sabateh patui kewajaran selama indah overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak memain tapi tabe kok tarambau kesudahannya. Dia ulah gisia ke gisia, takubak kabel pembungkui. Harus lalu kawek balago api tabi lampu kosleting nyalo nan tidak tapadami. Kemanga beku iuang. Mako, kok kaba pacaran juga, pandai-pandai menjaga jarak. Taguah-taguah iman di dado kaji laun tuang jeruginya sasek langkah badan sensaro. Aku nang kampe. Setantang merancang ngale atau menyusun anggarannya rancak pulo malah kironya. Ayah nan tidak payah hamek karajo mama laban sua kami nan tinggal memakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak menabang usah merabahkan memakan nijan mahabikan makan tabu jurek-urek. Mantang-mantang kami tak rugi dilanyau dibawa lalu karena martabat orang tua serupa pakiah tebeng di jauh taibo timande. Kesimpulan bicara ayah, iko solusi jalan tengah taradok caronan bersilang, yaitu santantang mencari jodoh memilih pasangan hidup ada rumus ke kita pakai. Rumusnya cari pilihlah nan ke calon tasarah sianan kemungkin. Saraiknya, ketujuh de orang kami memakai, sesuai jo kami kami memandang. Itu saja. Dah lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan,
aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafad ijab kabul sambil basalam baganggaman di mukosasi nombor 2. Ijab artinya penyerahan dari wali si anak daru. Kabul artinya penerimaan dek marapulai calon suami. Maka saja masuk tuku itu tabuhua arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Katehnya lah tambun jantan malanteh langit 7 pangke tercatat di luha mahfud. Kabawah lah tak kesiap bulan mahunjam pitalo bumi talewa dalam negari. Nan bak pun tiang laki kaulu dipalik lilin yo ambalau ke tangga rasul tak mungkin antah ku Allah menggerakkan. Coba ang bayangkan yo. Ba itu sakralnya akad nikah, ba itu sucinya sunnah Nabi. Hanya dengan dialog pendek beberapa patah kata saja berubah haram jadi halal cako tagah kini lesuah. Hebat tak? Nah, malah indak saja merubah hukum, merubah diri manusia biarlah ia maupun batin. Contoh misalnya ya sabikan. Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduk di bawah ibu bapak, kini menjadi tampuk tangkai komandan di rumah tangga. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari, tiba-tiba tangan di atas menjadi pihak nan membari. Sudah itu perubahan psikologi. Tadinya anak remaja orang menyabut nama saja kini lasutan baimbaukan. Janta gaduah minantu lalu mituo jalan merusuak mamak rumah naik di dapur ayam mekotek di pungkangnya. Sekali gala diimbau badan tiang hati je jantuang tersinta insan di dalam awak lah jadi orang gadang. Baik itu pasatiran gala. Sudah itu pula perubahan karakter. Salarui salamonangko karena kurang terhati. Bajalan malah solasau malangkah mendongkak-dongkak garah kudo besamperehan. Kini lah mesti basitinah mengecek mulai magak pasopan santun dinarami. Tiba di pihak nempedusi ko nalabiah maeran kan manana. Nanti kadatang kutikonyo berubah piinya jeparangai. Kasih sayang berubah jajok nan harun keceknya hariang tengah malam makan nak rujak. Bagi suami alun paham dituduh mencari ili-ili karena ihasuangkan nepi tanah mungkin selingkuh jarang lain. Padahal supiaklah mengandung bawaan si anak tu agaknya. Indah lama sesudah itu berubah pulau rawi tubuh. Dari sariang menjadi semok nan kampih kini lah boneh padang baransua jadi gugua. Hati-hati nak. Dek sebab karena itu nanti kok sampai bepadusi laku parangai tak berubah bawan bak ngamu juga tandonyo gagal rumah tanggo orang menjadi orang gadang. Ibarat anak sekolah lah sirah rapor tumah namanya. Caru hajinya indak mabrur ke Makkah membuang pitih na dapet gamis jusaroban. Karena diri jago martabat pikir-pikir kok mengecek agak-agak nan kerikako. Awak kanlah jadi suami, minantu di rumah gadang sumando di kaum urang pelok budi jewaso. Nan ba ibarat buah pantun badarai carano kaco badangkang carano basi bandang sedapo orang rantangkan. Bacarai karano waso maranggang karano budi itu nan sama orang pantangkan. Ko indak basuo nan ba itu lah malang ayah beranak tahibo hati bunukan duang malu serumpun rang sekumbang. Ingat tu nak. Tak kalau tagak di puncak lawang memandang ngarah ke baruah. Tampak jaleh danau meninjau tabantang bak padang kaco di pagabuki bakuliliang. Sabali sawah bajanjang lambah hijau kampuang betumpuak jalan raya liku baliku. Idaman dagang dari jauh elok nan tidak bandiangannya. Maka tabilah hangan sekutiko kok dapet jauh di jalang di tapak ranah ke bawah. Alangkah saju ayah danau mandi baranang baka cimpuang sanang anggoto ketujuannya. Tapi nak, sesudah manajun panjang balari di rumpun cangkeh di salo-salo kulit mani lah tibo garang di baru.
Disiko badan taga mangheran tibu ragu mendatangnya tu awak tekicuh taga. Bada itu. Dalean sayah nan basuwo kampung langang Sumara Indah rumah tinggal para merimbo surau lalamu tak baimam. Dicalia ayah kok karuah lumui marapuang di atehnya danau susui antokkan kariang tunggak karamba silang siwa. Petanyo diri sama surang, ma nyona rancak tadi, kama apa nyonan mandayo takicuah kolah pemandangan. Katarui hati lahanggan kabaliak bukit lah tinggi gilo bemanuang di pimatang muntari luluh niratoi. Contoh nang sudah kaibarekna, ba itulah suratan alam baco pahamkan dalam batin bayangkan hidup sajatinya. Kutiko masuk belum kawin nan tabayang eloknya sajo nan manih dan lama-lama. Lama suak ke rumah tanggo nampaklah rono nan usali tasingi watak surang-surang bawaan diri lah batin. Kok tak wasuo nan diangan datang kecewa aja sasalan. Tumbuhlah silang nyusali siah ulu bala pangka sangketo ujung-ujungnya bakat tengkang talak dicarai muaronya. Dek sabab karena itu ayah inge ayah kanakan nyampangi suak berumah tanggona basuwo banyak nan kurang baluak ko indak panuah dek sayu pasangan sentiang alun marapek pemahaman usah cameh usah tagamang konon mau pek menyalahkan ayah tak rela tentang itu. Kok kaki lah telangkahkan pantang surui balik pulang ikhlas tawakal siap mental pilihi sado nan tasera ansua menokok kenyuguyah. Kurang bijak mengatakan terimalah dia dengan segala kekurangannya dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sekadar angkat tawina. Itulah sipai kami pakai mangkonyo awet rumah tanggo kabe arek pasak talungga sampai ke kambang anak cucu. Kami berkayuah dari ulu baranang mulai di tapi di tengah tak gamang lain. Di zaman kalian kini lamu ame tagak di laman sebalun meningkek naik jangjang. Berumah tanggonan batuju kironyo naik rumah tangga rumah nalapuak bagajayan. Baka indah iwang. Pacar-pacaran tak babateh tunangan babila musim. Awak nembaru bakatawan labih abak mamak jemintu. Nan cowok lah manggil mama, si cewek main bau papa rasul bibia tapi cawan. Nan ayah takuikan nan bak curito nasib sate kemana? Bak gerangan nasib sate. Dia ulah hidu kaidu maranggang samik bungkuhnya. Walau daging dilidih juo ketupek lah masak kaca kuahnya disudu-sudu lah dingin mengko dimakan. Dia lah kanyang jobaun banyak lah cacik yu cacinya. Tapadeh tamasin namik bawang banyak sanganya kurang daging naliek kurang panggang. Akhirnya makan basiso tinggallah sate jun tuangnya maratok daun memandangi kembali supaya usah nanda itu nak kok kaba pacaran yuo usahlah kari laki ame ijan terlampau ukurannya di tengah letak pulang pungguang kok iyo ujui mengkasuinya sekadar haju maju nak paham sipai surang-surang iyo pulau tu makironyo indah bado tapi nan patui kalian ingin baraso pacaran istilah kini bukanlah testing cubo-cubo, bukan sekadar eksperimen, bukan pulau bagi kicok-kicok. Jangan, ndak boleh. Itu karaju maniayo namanya, palecehan tu mah garangan gadang dosa di sisi Allah. Ingatlah itu. Adapun selisih jusang keto balain batu kapaham itu adanya orang bagawu apolai di rumah tanggo. Namunnya suami istri basobok sepanjang hari umpama sandua jepariwa tingkah batingkah lah biasa. Malah kadang-kadang gaganti bumbu nak. Pagi jarak patang merapek cabiak-cabiak bulu ayam cancang ayah indak putih. Sinan manihnya kasih sayang itulah seni pergaulan. Tapi terlampau overdosis gantang panuah cupak belanjuang rata lanyato baparinggo hati-hati membawa diri. Kok karuah ia di muaro cubo tapai ulu banda adokoh gajah menyubarang di ma tapian nan tarampa sinan kesaya mananya.
Lah tahu sabab musabab lah jaleh duduk lataknya, ajak berundiang memupakai elok-elok bermusyawarah. Janiah muko tanangkan hati, usah emosi sampai kalang mahampang nak manang surang. Jangan. Simakkan tu tua katanya, sudah-sudah inyo mengecek baru dijawab ditanggapi. Nan pokok dengan mendanga, surang cucua surang menampung sinan basuo salah bana sia nan kilap nan tadorong. Ado pitua orang tua. Joko makan bersama-sama, mengecek berganti-ganti. Santano sama betutua bertandiang bertagang mariah bertangka tu mah namanya itu nampak tu dihindari. Ko alun basuo juang pangka taganang indak berpimatang anyu indak bermuaro, anok kan agak sabanta bau berpikir lah dahulu depending cara cininya. Memanglah kesipai dek perempuan berundiang nak inyo surang. Siek diawa ampe dinyo manggarutu je manggaracau baturo benyinya panjang. Ado kalunyo marentak-rentak mendangkuang-dangkuang ibadan marawang memakiak-makiak serupo kanai sejundai. Ijan tajadinan ba itu mengalah awak sementara. Indak tahan tayi sabanta ganjua lalangkah kenan sunyi. Erui paisok dalam-dalam pandangi awan barara atau sarasah tajun bukit. Hati nan paneh kok nyelindok pikiran kusui nak selesai sinan batanyo wakai diri. Nyampang ku awak nan tadorong ganjua lah surui kenan bana usah gensi mengaku salah. Dia lalok sekalok barasian hujan taduh kabuik pun tarang. InsyaAllah mudah-mudahan inyo pun sadar kok takilau habislah silang jusalisia. Cuba dengarkan pesan ayah perlu bana disimakkan ampek perkara ke dipakai. Nan pertama ku ado salisia paham selidei sabab musabab. Mungkin sekadar salah samek, kurang arif salah harati, lain lapat, lain makna. Bengkok perlu diluruskan. Atau dia ulah hasuangan nurang pitanah titi baraku asa nandari bisu hati bercarai mengkonya sanang. Mungkin juga sebab cemburu, awak nalesek rembang mato, gilo menjujai burung lia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Yang kedua, ko ado nang kedirundiangkan mencari kusui nak selesai. Pilihlah masuk nan elok sadang ketika bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isya nanti kena nak lalok dulu. Sebab kok tadang ada anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh wibawa orang tua. Nang ketiga ijan batangka bakaru arang piriang tabang galeh malayang sampai tadanga ke Subalia. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanya-tanya. Jiran mencigok di jendela anak tangguang memanjat pagar sabalik jadi gunjangan. Nang kampe nak berang silahkan berang, tapi jangan memaki mainokan. Dikatakan bini cilako bini nan sial buruak sisiak na lamo dibangki-bangki. Sampai pulau menuka namu jadi selupa jusi samui. Baru ada tahu urusannya kan dia taimbau dalam hutan tabau rendong kesadonyo. Jauh hiwana tu nak kanduang setan hampir malaikat tabang mahar saki di buahnya. Nang kalimu kok tapaso baparang dingin baliak betimba tak menyapo. Ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Pakai tamu orang mendatang sah membayang di paroman paso-pasokan betaguran gencatan senjata sementara. Ko untuang nasib kailok sinan memulai perdamaian islah kabaliak semulu. Nan nambalah bana kepanehnya. Hati angek jantung tabaka utak kusui sarang tempuo. Carai usah disabit-sabit nak. Sakali talak dibaca gampo bergoncang tiang aras gumanta bumi jelangi jauh syafaat Rasulullah. Nah, itulah paringit dari ayah. Usah dilupa dicayahkan kami tak elah tentang itu. Ketahuilah nak, tasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal disyarat di agama di adat indak betagah. Tapi usah sembarang jatuh kalau tak tiba di makamnya. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasu. Lah habis tenggang jo kalaka tak dapat mailak lai, apa boleh buat? Kabayu. Untuk itu nak, bawa berfikir sudah-sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian. Awak dapat berbini muda, amaknya bisa kawin baru nasib anak kemari bedo. Cuma deh bayar tiri.
ke bapak dan dua tiri kasih aja sayang bapak ringgo. Oleh karena itu nak, usah bacito mencaraikan ijan baniai mandoi suak kok gadang penyesalan. Hanya dua masalah kok kaba pisah. Pertama, inyo lah jajuk lah ya batin indak ninyo awak lai. Balanjo lah ditulaknya, minum jo makan dak taidang kok lalok lah membulakang. Atau di samping ninyo awak orang lain dipasang pulau selingkuh ngaran namono. Itulah boleh dicaraikan tu. Ko indak dayuh tu mawak namonyo la yu telingo kecil orang padam larono laki-laki. Ibarat dalam agama ko mana dosa nan tidak dapat ampun ada dua macam ragamnya. Pertama murtad balik gagang, kedua syirik menduakan Allah serikat jena lain. Teradok dosa na lain baralah bana kabareknya. Bazina babilang kali, marampok, membunuh orang, tipu tepuk je samun saka. Allah memaaf mengampuni asalkan tobat nasuha indak berulang-ulang lagi. Maka selain daripada itu, indak buliah talak dibaca, indak buliah walaupun halal di agama Tuhan membanci perceraian sama disumpah demi Allah. Kok sakadar pahlawan di pembantah weh. Masakan kurang badaceh di rumah galeak peak segalo indak sembere, tunjuk ajari ya lo. Agia nasihat di pandangan itulah tugas dek suami. Ijan tersabak dek karengkang, dek mada kareh kepalo, jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu nak. Nah, cik lagi pantangan ayah. Pantangan ayah capek emosi pemburansang ringan tangan suku malampang main tanpa main darajam. Jangan. Inyo tu manusia tu yuang. Bukan hewan, bukan nyokabau, bukan pulau budak teranak. Tapi manusia nama mertabat kunyo malu harga diri. Sekali tangan malaki, bukan sakit di lahir saja doh, batinnya lebih maido. Nyampang tasu jua dia angna. Anak ayah ke masak tangan, biarlah dipulangkannya suri ke gagang sementara. Isu boleh hang paham, baabana rasu barana. Baidui ijo cucu paluah bagadang kan juga kasih sayang lah kawin ke masak tarajang. Ayo alun lejang. Baik itu ayah merasukan, baik itu jo ayah biniang, dan baik itu perasaan setia ayah. Nanti coba buktikan sesudah waang menjadi ayah. Dek lamu duit banyak dirasai, jauh jalan banyak dicari, sinan lu buatnya pengalaman. Itu dan ingin ayah tumpahkan kepada anak kandung ayah. Mudah-mudahan jadi pedoman iswak kadang faedahnya. Nanti di umur sampai 10 atau menjalang sampai 5, kadatang masuk ketikonya laki-laki dapat ujian banamu puber kedua. Di masa umur dan bakian jiwa orang sedang di puncak. Ibarat bambu lah baru yuang bania gampa sembilu tajam. Meliwak-liwak di udara gilo menyapu awan biru rueh lalamu mengalupa. Kabumi madok manakua dunia baraso ke dijinjiang. Langit lacok tabulakang antah kutiko datang badai sinan ke pucuak peninggadah. Adapun umur manusia umumnya sampai 80-ah. Maka dilabiah separuh umur mental orang sedang stabil, fisiknya pun sedang prima, lahir batin masak di batang. Di bidang usaha itu pulau. Ko inyo orang menggaleh sinan masuknya ke batoko. Ko inyo tagak ditani tanaman tua lama hasil. Nyampang pegawai negeri sipil sebentalai ke MPP. Menurut pasanan biasa ukua jangkauan puber nangko, indaklah panjang durasinya. Sabantala kan 20 sairi yang ditangguh umur menuju gaek pengerisia. Konon baritu ayah danga sepanjang umur laki-laki 3 tahapan mengejolak. Pubertas namu istilah pencaroba sama dengannya. Dalam umur 5 balik sampai menjalang 7 balik, itulah masa remaja. Bermulai balik berakal puber pertama orang namukan. Zaman beranjak ke dewasa, suaro barang sua gadang jakun-jakunnya lah marapuang kumih membayang ngete bibir. Kurenahnya mencurigakan. Pamana di muka camin gilo mematui diri asik basega je basegeh. Adang pemadok caliat tajam penyela pencilok pandang galinggaman jende indua.
Angan malayang menggajuju ku ado janjang kalangi awan diguntiang jadi baju buki barisan karendonyo. Kawat. Sadang gawat tanah. Ikolah humu apal yang rawan. Rintang resek kadang menyembah lasa umpamo anak baru sugalu kadi kacanyo puntung rokok di dujo. Lucu memang. Tapi ada kulnya berbahaya. Ba mulai mau uji-uji kudian bagalui-galui akhirnya lah pembunuhan orang tegijau di santuangnya. Bagi orang baliak di sinan lah paham mulah perangai anak di dalam penceroba. Sadang di dalam transisi idui antara dua alam itulah inyo puber pertamu waang kanalah melalui. Selanjutnya puber kedua masonyo separuh karisia nak jadi daun. Tapi galiak pandai bermain. Dia alih kerajo tukang indak bakasan sambuang paran nantah kok samu tukang kayu. Adang salah indak tadanga malasau di dalam sama. Kalua muncuang lah sirah lah di bangkai tuannya tahu. Kabahali. Menurut para psikolog, orang dan ahli ilmu jiwa, adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo monoton indak baragi, taragak merubah rasu ingin mencari penyegaran. 20 tahun babawa indak batuka pemandangan patai semalam minggu besok. Tadinyo biliak ko arun kini babaun kandang kudo anak larapek susumpaku. Superai tak licin lai si mama bantu pembantu. Dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai melala resek panja. Ibarat kucing balang tigo kona iseng maintai mancik lalok sekadar bakaja nama nagia. Sambil mauji tajam kuku marayok mandok-andok di balik tabuang pabarasan. Kuku laki sayang mencakam di gungguang ke tengah rumah di jarak lalu dilompei. Bangkai nan tidak ada dayo nyo ambiak kagalui-galui laku ditinggalkannya. Beko dicari mencik lain, baitu laku parangainya. Hanyo sekadar pelarian, iseng-iseng penyakit ringan karena jenuh di rumah tanggo, baitu pakar mengatakan. Asah benamo laki-laki umumnya pernah merasai dilando puber kedua. Ayah pun kanai dabuanyo sangke kalian ketek-ketek tadayuk-dayuk di nandata. Tapi barakai iman didado tekana anak nan kagadang, syukurlah sekadar oleh yang indak sampai karam tetunggang. Lai luluh dalam ujian indak ada rapor nan sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nananyi andam karam nak. Dia ulah nang kodoh kanai puber tagagau-gagau jurumudi serak beserai pesisianya orang menonton dari tapi. Awas tu nak. Awas. Joko tak capai kawin nesua mungkin merasai nan ba orang dapat penyakit puber kedua. Adapun gejalanya coba dengarkan. Kalau menampak anak orang lain takana anak awak. Tapi kalau mencaliak bini orang lupa je bini awak. Ubeknya atuh, ubeknya ndak lain daripada bau mengucap. Karena diri ngeklah Tuhan jagolah citra di nagari. Salamaikan anak jobini usah terambau masuk ngarai jatuh tak mungkin tangan lain. Nah, itu nampak ngabisan. Yaitu puber ketiga. Nah, datangnya di umur bangkeh sekira menjalang 70 menjajuk membariangi. Malu sugalo anak cucu mencibi orang sekampung memandang gaek pinaintai. Entah didi, entah mau pikun, entah kok setan namandayo, entah sekadar nostalgia. Mungkin penyakit tu latah agaknya meninggalkan perangai entahlah. Nanyato tak tahu diri, badan nawak lah baun tanah produksi yo nanti kanan. Nan gawat merusuah pulau. Dek mato rabun barai atah jo bareh tak basisiah cucu kanduang tekijo yo. Ado pulau cewek naniseng pura-pura namuah jo gaek jatuh cinta segala macam deknya pikih dan paralu kepiang dapet gaek di cibia. Kasihan. Sabananya nak nan ba ayam mati badabiah galapua nyawa kapai mahambuang memumbuang tinggi suratu anok jadi bangkai. Nah caliaklah pulau starong kiang menjalang minyak kabi. Sasiwi lampu kapadam nampak kapopoh penghabisan tasinga tarang sabalik sudah itu orang suagalo akhirnya padam samparono. Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah cara ke ditampuh ado balarang berpantangan menjaga labiah dengan kurang.
Utang dia ayah beparinge malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Nan pertama ayah kanakan. Paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya rasa bana. Walau bukan bataruh tarang tapi memuji menyanjung orang diaduk di muka bini itu nan pandang dek padusi. Jauh ibana tu nak kanduang agak orang kata singguang. Ku ado kurang balua pia parangai tak manakah baso jawasi tak mampe di rumah galeak peak di dapur jauh jerasu di bilik kurang selero usah dikaka dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta bungkui rasio are-are ijan leceh awak di orang usah pulo gilo mencacek manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak jangan agiah nasihat elok-elok rawi-rawi tantan nambungku ulang-ulangi bak menyapuh itu nutang dek suami sudah tu pulona lah menjadi watak padusi de inyo raso nang kamuko balain yo kita laki-laki tak pikiran na menimbang de sebab karena itu santano datang keduanyo malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo tunggu di lulua mata-mata seli dia iyong je pangka pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi sebab itu ketua ayah ado kalau nyo acok basuo nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang indak lain kasui nyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan kadang-kadang de ibu sayang juri ni kue hindak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo mahambu aja lah diang cie malalah mahadang cakak orang subalah dikandakkan jo kawan lah basiarak jo pemilih serak beserai rupunyo bini awak yang salah ingat nak usah terjadi nambah itu tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang jangan satu kilek satu patuh satu takacak tampehkan dicek dulu seratus recek disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan itulah sifat orang babudi kok taniak memberi dua dun sana para lu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak jebako-bako pendeknya pemilih bagian awak mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin memang pitih awak nampunyo cucua keringek badan surang indak serikat jena lain tapi namunyo suami isteri rancaklah bermuka-muka indak merusuak tersembunyi mangkonya lama manih bana kutiko niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih mausul beliau ke suami tambahlah dah ungkeh ke kampung lah sekian malai pai sisaku mamak kenjarang muda lagi atau dirbayak bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit petik dirawat inyo nan mengek menganakan bara kesanang hati ayah sabaliaknya pulo tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan sinan manihnya pergaulan seninyo berumah tanggo taradok kaum je pemilih kuk setiap pengeluaran lai berundiang memupakai saindaknya memberitahu dirinya rasa tersanjung tangke naik martabatnya tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai itu namanya palecehan tersinggung puncak kadanya mulai bertengkang bersedicah aden je pitik den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi tadanga baleh timbalannya ndak dan kamu lebih hidung sana kok sakit sia nama urut lai adik awak nama ralo pagang tu manyato pulau pihak dan sana kok nyemandanga ndak surang tu saja nampak dusi doh kami carikan bini gadis narancak dari pajak tu bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian mangkonyo talatak di nanelo setiap bebuai elok melalui jalan nanelo caro bailo elok itulah tanda orang bersyukur wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid cuba orang nuangkan kecaya nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan insyaallah nah cek lain sedang tekana nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dia salah usah dibela di petagak konon pulau berang kedini jangan dampaknya kuranglah baik selain anak makin malonjak runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh di pandang anak-anak karena apa? Inyo maraso tak masalah ibu nan kejam salah hukum ibarat di sidang pengadilan walaupun salah kena hukum inyo manang di tingkat bandi yang hakim di bawah nan tak adil sebab karena itu
sadang mamanyo memberangi antuk selah. Malengah cando tak tahu tando sapakai ibu bapa anak tadi di tapangajar. Tapi usah pulo satu membusu mandeh bangih bapak laberang anak paraso di karoyo. Ndak perlu. Nan kita sebagai bapak jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tamasin. Kok majai beketiko. Kok berang di ma paralu. Sinan kabiso lidah awak nanya lah pamor orang tua. Ndak baik tua ya assalamualaikum. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk yang terpakai tak makan ko indak ka baju utang lalansai pakai anak ringan papan lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tentu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kita bersyukur ko dinan muju bersabar ko dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayar yang doa kena satu cucuran rahmat salamunyo. Baitulah satantang hidup nangkona. Sakit sanang sampi jo lapang elok buruak tangih jo galak indak bercarai dari badan. Maka sabab karena itu sadio payuang sabalun hujan malantai sabalun lului. Tibo musibah jo cobaan indak tagamang usuah bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habi harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik talipun dalam putih. Alun layes PP anak tiok bulan tiok menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibo yuo. Handam karam hanyut sarantau na. Iyo kok lagi tinggal di kampung. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi bah kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia sagayang aram luar salupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan Bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo beku negeri kacanya na basuriah jalan kanarako babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Naudzubillah min zalik summa naudzubillah. Manu nak kandung nyo ayah calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong dengar saran jauh. Menurut pendapat ayah nang sabayak saya loknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke wang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung bala poketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental. Pendeknyo asah bagarak dari ma pipi ketumbuh nan pangka halal jan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan satu indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar. Nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang la rugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman talatak suatu di makamnya pakaikan lalu aja patri. Mungkasih rundiangan ayah carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato indak pulo melampau kodrat pateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu tak guna di rantang panjang. Nang ketiga, usah babelok bilang pakan menuri pasar nan jauh konon pulau malam-malam. Kau dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nayak serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah beketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan nawak juh. Dan ba ibarat kudu bendi, dihalau ke tengah pasar pabia bajalan surang. Saraiknya bagi makusia, lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecil orang kan tua, ayah peminjam istilahnya.
Nang kalimo iko nang sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nang sudah ayah menyimak memahami untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isu aku ado kegunanya. Iaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilek tapak tangan bermain di muka kandang. Lah tumbuh meransua gadang mulai mengakeh memborengeh kuku kambang sayang kusingkok. Akhirnya malawan panjang kepala awak jerangkahnya jaso terbuang dua saja. Itu ibarat umpama nyampang kok salah marahkan. Niat semulo ketimbalan jadi penyakit mukironya. Lapa pitih mengkunya honge. Keceknya berdaram-daram indak nenggadang pada bani alun tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nanciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yuo. Tagananglah sawah si mama sawah si papa lakang-lakang siko anjang menyalakuan. Sombong tibo tekabua datang. Kama saja piti udah. Atau manggaleh bana kali nantak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. Lima aku letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo nanbak ibarat supir serap kemana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir dua salamai oto pulampai pesisi gadang tina. Itu mengkuayah sarankan elo aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isu indak tagamang lai. Nasib awakku balulah tantu antah beko sakit talatak kanai pecat kanai PHK umua singkek peminto datang anak nang sadang ketek-ketek. Di sawah kan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah membajak malokak bumi. Dan padusi membubuk banyak pimatang patut ditarah bandanya di siang dua. Laki-laki mairiak padi biai menginsai jemanampi. Papa menuga mama mencicia udah nambarek ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa Asia jariah orang baduo bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako wai tuyo di luar tanina ko istri berpenghasilan jadi pegawai makan gaji satu berdagang berniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah hancaklah itu banda duo tabeknya cik satu laci sebuah puro di sinan tuah kalatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau harato bemiliak surang-surang tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah yaya. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baitu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri din sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggungjawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Kaluak paku wacang belimbiang timpurang lenggang-lenggangkan dibawa narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang orang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Orang sairiang tak sajalan saisi ndak setungkut. Anak digendong di pangkuan di balo je pencarian dakek ke saku penyimpanan. Kemanakan dibimbing-bimbing dituntun sambil berjalan jo tanah pusaku tinggi awak menjadi nangkodong. Ibarat daun naraco kemana inyo setimbang setaraju sabarek bungka nempiawai indak boleh tunggang sebalah. Nan suok tuntutan syarak amanah datang dari Allah nan kida datang di adat suriah si pasien di lembago samu dirau keduanya. Barek ndak yo barek. Sedangkan nan barek mesti dipikua kemah. Nan ringan majib dijinjang nyampang tagajai takucawai langit berang bumi mau pek dalian nyato kau hukumnya. Mano orang mudo nang kagadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkolan saya utang piutang ado sipai nang dipakai.
Tapi yang suan-sua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipaso dikarehkan. Kato disabui mengko dapek bangkalai dikakuk mengko sudah hutang dicuci mengko lansai. Nan pangkau sao ju karajo mai riang doa ju tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu berjatah-jatah, tak guno memakai target. Sinan bagayu badan batin raso diburu-buru antu hilang girah tabang sumangi. Biasa-biasa salah. Anggap latihan sebanam parang, kut tibo di peparangan sangko latihan parang-parang, takut jaganta tak terasu. Picayolah kaya. Mako ibarat orang bertahun lah. Usah dipandang lawe sawah, tapi maduk sajo menakua tanah hayun pangkua berinsik ju. Dari setapak ke setapak indak terasu tersadari lah tibo tapi pimatang. Salah saya selupa bunta baraliah kepir yang panjang, lamu-lamu sawah lalu luak tinggal menuga menanami hari petang awak paranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik, tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal di awak memakaikan. Sudah tu pulona niat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilih bukan de ingin balai budi doh indak maharuk balai jasu. Bukan itu tujuannya. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah di paliaro. Itulah amalan menemukan. Maka naknya dapik nilai ibadah. Batuakan niat dari pangka hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau memberi, usah kunyang karena kuni, lamaknya karena santan maharuk buliah mengko bajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang, apalah bunyi buah pantun. Guno cumanak dan panjangkan ke pendinding sawah teruko nak tarang jalan ke parak. Gunonya anak dan kadangkan ke pambimbing badan kau tua badan dan tidak berencana. Salah. Baku anak gadang isu gadang indak membalik gunung awak rangki inyo malengah. Dan ketimbuhannya lah upek batimpo sumpah ke anak mengutuk ke kemanakan. Adang Tuhan pun disesali di mana letaknya keadilan. Sehingga tadanga inyo pantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namanya sawah di tabiang tumbuh si pului indak paibo tuan alah narunjiang juo nambarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman la tagadai nak ulah dek salah pasang niat murtad la nyato muarun. Jolabo sia tak ingin, jesanjuang sia tak nio. Tapi mahamun manyada-nyada mau pek membangkit yaso indak manfaat berpaidah selain dandam putih asu. Umpamo takadia Allah ayah uzur sakit taranta surang pun kalian tak menyilau. Ayah indak berbuati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang. Indak. InsyaAllah indak. Ayah hindak ke menuntut balasan payah menggadangkan indak tahu siang je malam hujan kalam maradai yuo mencarikan anak nama rampe. Mandeh pun indak ke menagiah utang nama asuh anak ketek sajak di rahim mudokan duang sampai setiti air susu bertenggang mato malalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggungjawab utang ke Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah kami tuo sansaro datang menampuang saya ilmu dia, kami nan tidak berpiutang. Anyo de Allah nangka managiah yo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak, setiap kita berkewajiban mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak nan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai jeniat nan terpasang, inyo nan adil menyelesai. Kini-kini ayah ingatkan. Ikulah kunci pasak kajina, yaitu gadanggalah anak karena Allah bukan karena nak dibalik. Balo orang gaik karena Allah bukan karena balik jasu. Uruh dun sanak kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Perdulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam kampung mambiak muko karang banyak. Oh itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado pe puji jawahlah dandam jo kasumat. Ado pemeo mengatakan bali kudo yo le murah dan maha bali rumpuinya. Itulah istilah rangsai suak sangkek musim japui-japutan orang kilaki jadi boko babini di japui orang yuo.
Tapi di zaman masuk bak kini kudo lamaha ragonyo japutan tinggal jusiriah alik bajuta biayanya. Balik rumpui umpama murah, tak membali menyabik dapik diparak ke kanyang juo alun ke mati bertanggang lapah. Tapi duit diberi Tuhan nak bukanlah hanya untuk makan. Banyaklah macam jeragamnya dunia bajuak pertandingan. Di luar minum jo makan, kain baju para buik rumah, uang sekolah kelengkapan, biaya etan rekening inyak sumbangan wajib sukarela infak sedekah iyo pulo. Sadonya pitih. Ko indak bana penuh kateh penuh ke bawah jadi ju. Pendeknya nak, selain maha balik kudo, harga rumpui maha pulo. Dadaknya datang dari Jawa, sagunya impor dari Jepang, terompa made in Jerman. Sebab karena itu kini-kini ayah kanakan. Nanti kolah jadi suami orang, rubahlah sikap pembawaan awak nembukan bujang lai kuduat lah nyato pasangan. Hindarkan nang kamu wazir, tangguhkan nan tak baralu, jauhkan bana nan tak manfaat. Walau ketek ulu bandanyo dek barombong lai diatur sinan tabek mangko kaganang. Apa guna masuk 10 kalau keluar 3 balik, ulu ketek muaro gadang. Kari yang singkarak je meninjau tuhu ang belin je sinama taisak singgalang je marapi. Bahobi itu paralu, minum kalapau tak masalah tandunyo bermasyarakat. Tapi jangan bakat tarusan, liak-liak di matum buahnya sesuaikan morjo bawi. Dinan sadang elok, mengkenya elok, di tengah letak pilompung uang. Kok dulu tarago lapeh sangkek badan sabatang tongga tiok minggu berburu babi. Bajuta harago anjang baratuih bali pisaunya, tali bapilin tulang balui kala batatah perak ukia adang bajuki baju dan. Hari kami pai memancing barundo di tabe urang asetnya bayar dahulu. Bukan to ikan nama cito kecipu ayah nama gilo batandiang joran nama nagia. Panang tagang tiap puang hilang ikan menjujui tali panci yang dipunta lalu kegumpalan sinan mahanyo paduniaran. Hobi baburu je memancing nak itu karajo orang kayo tu. Batanggang bahabis pitih bajuak bahabis masuk usah turu ikan dunia orang. Yo kok lai berenang di dalam sadang takacak di nalai, tapi usah mahajan-hajan tuah awak carai takasi puluh mau pek sanduak pengadang. Cuba beretong dalam itu, kaji diri karena laun tuang, agak-agak nangkapai kiro-kiro nangka ketinggal. Usah basuo handai urang, membali gantang bakaruak menjual gantang balanjuang di Malagaleh Cabalabu. Di rumah bebareh hindak lapia domino bakucatak. Bapitih sekupang ganok lohan jemurai nama bali ayam aduan nan bataruah anjang paburu pamanjokan. Konon pulo memasang togel kerajo urang seseaka. Kakubua mencari nomor mimpi rasian bacuahkan urang gilo ditanyo juo. Lah jaleh utoi balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pimangaja. Bukannya urang nan batolong plat BA nyo nambah sigi dapet memasang empe angko. Ampun dan ampun. Tawang arati kata togel nak. Togel maknanya tea, ongo, gilo, edan, lolo. Adialah orang tapi wang usah jadi togel. Nyampang ko lay berasaki nak sedang ngasam lebaraya bila lang dapet basiang. Sekali-sekali bawa lah raun pai piknik rekreasi bersantai kalambahanai. Kangarai keluang Japang mandi-mandi ke batang tabi makan rujak ke pantai Padang. Atau ke tapi danau meninjau kalapau sate mak syukur menonton gagoloria. Itu para lunak mampaharek na lungga-lungga mancas aki na lasua bernostalgia kecil orang kini mengenang masa yang hilang napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus fever kedua, mudah-mudahan. Nah itulah saja diri ayah nak sayuk patah tabang baranti tantang nangko sudah kalam isuak ke umur semua panjang dapet ditukuak ditambahi. Kok mati ayah dahulu ganggam taguah pasana manah itulah waris bertinggalkan. Putih kapeh mulai dicaliak putih hati bahawa keadaan tandonyo suku menarimu jawek lah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.